Non kethanji ke Meso Rongpo atum amu si ne kethanji. An ke tangho. Meso Rongpo pen anke hala recho asopi ke kevanglo. Amat hala Meso Rongpo pen Chongho Kaloso. Chongho Kaloso ke pulo tovar pisi nangtangthiplo. Amat Meso Rongpo ke thalang ho, Chongho Kaloso, ne ne-ong ahem, ne ni ahem, ne horbong chethonamji, anbor chethonamji, tovar ne pek tha pulo. Chongho Kaloso abang ke an ke lahenlo bang Karbi kedam ta, Karbak kedam ta, Asim kedam ta, Ahom kedam ta, Langlu kedam ta, Langchar kedam ta, lahenlo tovar pilo, samilo, sadulo, damoi da pulo. Ante kalanglo binonglo ma Chongho Kaloso ne dampo dei pulo. Meso Rongpo ke a-ong ahem nihu ahem horbong si anbor si kechethon dam pulo. Damlo amat arum luchoklo amat Chongho Kaloso ke ingni hetlo Meso Rongpo aphan. Amat ke Meso Rongpo ta ajat so-ong pulo, Chongho Kaloso aphan amikor cheklo. Amikor raklo, amat ke Chongho Kaloso ta ajat pulo chonchoklo, anke Karli Sarpo adon chonrailo. Anke Karli Sarpo ta aningthi ningthi pusi ne don nangchonrailo. Anke Karli Sarpo ta atovar avedetlo, amat Karli Sarpo ta damlo, hanthar atherot petlo. Amat hanthar ta ari ave akeng ave tangdetlo, pon angklopuplo, phak belengpi ta arum dom-e ame kejanglo, amat phak belengpi amoi si nangkloduplo. Amat phak belengpi ta bai kopilo ma pulo timur serserlo, amat lobong timur damphitlo, lobong kliduplo. Anke laso lobong ta bang ta ari ave akeng ave tangdetlo apot, amat anke vorbipi atar sap amrailo. Vorbipi ke amat la ta manghu mangramlo, katjuilo, ingnang lo thongpo nu luchoklo. Amat ingnang lo thongpo ta ke kattap katphrulo, recho asopi lang nangasoklo, amat recho ne arlong turphitlo. Arlong ke ari ave akeng avelo, konglong te konglonglo, amat recho asopi aphan konglong damlo. Anke recho ta ane aningthilo. Mai, ne so an kachinghon ta arlong ne konglong pilamlo. Sala pinap te tang nang bisarampo, adon tin ke bisaramlo. Anke hala arlong longlo ke bisaram cheng ke dam dam damlo arlong along. Anke o arlong arlong, pilo Hemphu, pilo kali, kopisi nang ne sopi aphan nang konglong boplo. Mai Hemphu neke, ne ri ave, ne keng ave, ne mek ave, ne no ave le Hemphu. Bang le ne turphit, ne baihphitlo pulote neke kekonglong ma konglonglo Hemphu. O, nang ta nangpap ave. Ako anke arlong along damdet, anke hala ingnang lo thongpo along damlo. Anke ha dam dam damlo, ingnang lo thongpo along damlo. O ingnang lo thongpo, ingnang lo thongpo pu, pilo Hemphu, pilo kali, kopisi nang arlong keturphitlo. Mai Hemphu, ne ta ke nelo ke domlo, ne mek kejangsi ne dojoilo, ne mek kejanglo amat menmen vorbipi si ne no nangluchoklo, amat ne ta manghu mangramlo, thurphlutlo, amatsi ro ponchitlo, amat turponphitlo tema Hemphu. O nang ta nangpap ave. Ako ha vorbipi along damtanglo. O vorbipi, vorbipi, pisi nang ingnang lo thongpo nu luchoklo. Mai Hemphu, jo neke phong kechar umlo ne ta. Amat ne mek kejanglo. Amat ke lobong si ekdom nephan ne hem si nangsap krailo. Amat ne ta manghu mangramlo, amat ingjar choklo, ingnang lo thongpo nu phudam chitlo tema Hemphu kalanglo. O nang ta nangpap ave. Ako ha lobong along damtanglo. O lobong lobong, pisi nang lobong ne kekrep buplo. Vorbipi atar kesap railo. Mai Hemphu, neke jo ne ri ave, ne keng ave, ne mek ave, ne no ave. Ne ingkur henlo ne meklo, ne ingkur henlo ne rilo ne kenglo Hemphu, ne timur phitlo, mane ke kekrep taplo, amatsi phom chelo tema Hemphu. O, nang ta nangpap ave. Ako ke ha phak blengpi along damtanglo, o phak blengpi, phak blengpi, pisi nang dobong timur phitlo. Mai Hemphu. Neke arum si domjoilo, ne me kejanglo. Maha lahan thar athe ne, ne moi nangkloduplo ke ma, neke kemanghu amatsi ne timur serser detlo, phochitlo tema Hemphu. O, nangpap ave nang ta. Anke ako ha phak blengpi ta che ha han thar along damtanglo. Chohoilo Hemphu che, ne karli nang ke ne han thar nang pisi keklo damduplo phak blengpi anung le. Mai Hemphu, neke ne ri ave, ne keng ave, ne mek ave, ne no ave, sining ta phophe longle ta phophe si neke do pangvivilo. Amat ke ne krok ne rot petlo te neke la ne krok henlo, ne rilo, ne kenglo, ne meklo, ne nolo, ke ne klothap kloprulo Hemphu, neke chechinidetlo. Nang ta nangpap ave. Anke ako ha karli sarpo along damtanglo. O karli sarpo, kopilo Hemphu, kopilo kali, kopisi nang han thar athe kerot petlo. Anke ne loti kaike ne karluver adon, chongho kaloso ne chonpi petlo, mane ke karlu tap karlu pru, amatsi ne phom chelo tema Hemphu. Amat ke ha chongho kaloso along pen, meso rongpo along damlo. Chohoilo, ne chongho kaloso nang ha, ne karli sarpo adon chonrai ke. Ke ne loti Hemphu, hala meso rongpo a-ong hem, anihu ahem, hor chethon damji, han bor chethon damji, an bor chethon damji pulo, tovar ne pek tha pulo, o lahenlo pulo, ne danghamlo. Amat ne rum nanglu choklo pulo nanglulo, amat ke ne ta ingdun hetlo, amat nephan ne hidam ne koraklo, amatsi ne ta chon nam choklo tema, o sala. Nangtum henlo nangpap kedo pulo, karli sarpo adon kechonlo la, chongho kaloso ke, chongho kaloso pen, anke nang meso rongpo ta, neke ne ong hem, ne nihu hem, ne horbong an bor chethon damji la, tovar ne pek tha pulo ne pek pedet, ne rum nangdun pulo ne lutlo, ne ingni hetlo, ta so-oklo, korchiklo tema Hemphu. O nangtum henlo sala nangpap kedo pulo. Meso rongpo aphan ta ekdom achujeng chepujoklo, kok hetlo. Amat anke hala chongho kaloso aphan ta tarmi langbong pen sap prat pratlo, anke lang varang rang ke chiru sut sut, inglong varang rang ne khup khup. O sala nang lahenlo pulo. Inglong varchoklo, reng-etlo. Hala meso rongpo ta lang varang rang ke ingne khup khup, inglong varang rang chiru sut sut. O la inglong le varlo nang kethilo pu ma anke inglong varchor, meso rongpo ta reng-et, chongho kaloso ta reng-et. Tangho kejutlo, tangho pu. Meso rongpo tomo lo lake. Choklo.